lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní nái vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà pv̀ngte rìò lvpat mvshv́r nvng kón zaywà rì tá lúnshìlv́m í taqe. Nvmløt tìyø tì taq Gvray mòngkà rì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèshá vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà ciq nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taq kèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí. Vsvng 4000 shá mò we wenila taq vsvng loksuk vtvng kèní kø̀m ráì nø v́mlv́m pà gø màv́lāò rvt ang coqcv́nrì goqaq nà dá ngí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng loksuk yarì svng ngàí mvré ngòe. Angmaq nø vkvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni vl daqshà nø v́mlv́m pà gø màv́lā bǿà. Angmaq màv́mshaq ngàí la shvlō ngò nøng nø tvrà ramø angmaq svrí bangv̄me. Kadø íe wani vrúm kèní dì ráì we gø tiqmaq v̄le a lòe. Ang coqcv́nrìí ang svng vtà ngò nø yadø rvgaq mvgùng tiqyv́ngø vsvng yadv́ngte la vgàvm dø zidòng nø kayv́ng kèní lvlùì ni a lòe. Wekvt angí angmaq svng íni namaq yv́ng zidòng gadv́ng chv̀ng v̄le má wa røtnòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le a lòe. Wekvt vsvng loksokrì nø vbā tø̀mø rúnglv́m angí dvká mòe. Wekvt zidòng we shvngøt chv̀ng lá ngò nø oqà wá dá ngí angí vmøtnò nø angmaq svng zílv́m ang coqcv́nrì svng tvleò nø angmaqí vsvng loksokrì kaq túnāòe. Ngà shi svmaqcè gø angmaq v́lāò we angí shvmánāò dá ngí werì gø angmaq svng túnālv́m dvká mòe. Wekvt angmaqí á mò nø vgàá mì. Vchéò rì nø angmaqí shvngøt jvng rvko ròe. Angmaq v́m bǿì rì nø 4000 dv́ngte íe. Wedá ngí angmaq svng angí shvloòe. Ang nø wela ngí ang coqcv́nrì nvng tiqdø gùngshí tiqgø̀m svng zv́ngshìá mì nø Damanuda rvgaq svng dìá mì. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø vsvng loksuk svng mokzidòng shvngøt chv̀ng nvng ngà svmaqcèí dàlv́m gø̀mla dvta nò nø shvv́m yà ngà dang dvta nòe. Svréshì bv́llùng dvpvt Vkàngpè Yesuò dvsházā mvkuk dvdí tubùm lùng nvng rà vchak lùng svng kø̀mcøp dø zí lún we kùngà vzv̀m vl we ínìgø welòng nø Vkàngpè Yesu nvng vhøm lún kvt wa tubùm dvbvng nøtshø̀m dvbù dvzv́re. Vkàngpè Yesu Kristu nø dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt angkàngpè í dø tiqdvchá nøngmaq shvngbeí gø dvsházā shóngnøt svng dvtanì taqsórí vsvng vrv̀m kaq svng gø dvzøm lúnlv́m rvt shvmán jejú ìshøtrì svng kv́mnøtní røtním tvleshì laq lúni shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Valentine ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Valentine wa nø shvnaq nò kvt mònggv̀n vsvng shvngbeí February 14 ni taq shvngbeí dǿmsháì we íe. Saint Valentine ò lvpat mvshv́r svng èyv̀ngaq nò dvgvp taq svng shóngnøt vzø̀m we vsvng rì kaq roqgar we Saint Valentine nø Roma myuq taqkèní shànshér we shvrúngshú jàò tiq gø í yà ngì. Roma gv̀mzø̀ koqkv́m pè vní pè wa pè Claudius bvt taq kv́m vsvng rì kaq shvnip shvna rò we rvtø̀ Saint Valentine gø taq mò nø dvki vrè we vhǿm yà ngà we mvtaq kv́mnøt tvrà dang nvng Saint nø Flaminia we tvrà mvdv̀mø vgo tuq nò nø shaq nò we vhǿm yà ngà. AD 350 nǿng taq Saint Valentine svng vpǿ shvri ngò we taqkèní ang svng shvt yà ngà we shvrà taqni shvngø̀mrérì taqkèní noqngø̀m chø̀m tiq lòng svng vrvng yà ngà. Valentine wa we ang bø̀ngò lvjø̄m nø wala kùngà zaq we wa nø lvjø̄m lúnshì we íe. Ang lvpat shì bǿì mèpvng mònggv̀n vsvng rì taq svng shóngnøt vzø̀m we vsvng rì shvngbe nø Saint Valentine ang kaq nøt mvcø̀n kùngà rì dvzaqshì nø jolún we kùngà svng røtnímshì ráì we íe. Ya February 14 ni taq shóngshì we kàru shvlangshì we tóng laqyà tiq lòng bø̀n ráì we nø cacèrì nø zø̀ng we rv̀ngtúng taq shóngshì kà tv́ngshìlv́m mvlú nò we ínìgø Saint Valentine angò bóy angni taq vrá vhøm lú nìe wa we kv́mnøt kèní zǿmshì we bø̀n ráì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Jejú angni rì vlē mv́nshè. Ngà mvrà nà roqshì wulgáng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèni gø, nvpni gø, mv̀lshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristu í nà svng í caqe. Kristu í nà svng í goe. Nøtshì yv̀ngshì nàì lora we svng. Lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Bona wvng rà rvmnvnge. Jejú angni rì vlē mv́nshè. Ngà mvrà nà roqshì wurgáng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèni gø, nvpni gø, mv̀lshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvcìcì pyolv́m Kristu vdòng boqe lora.